Лажа дера, сол массарна Дала шен дуьхьа дойла. Массарна де бен бал бор. Дала дукха дадойла, хаза. Рамзан Ӏаш тӀедиллина декхар ду, поручени ю, любой структура, подразделение, муьлхха ведомство республики хьаьрча, дагуш дерг, вот на месте хьаьрча хьаьрча. Кху дуьххьалера гӀуллакх я сингаттам Ӏоттабелчхьана, цхьана хӀуманна тӀехь хӀокху метте хӀара накъостал хилча, ма гӀуллакх хир дара ара, адам меттиг ца юьтуша, массо а агӀор Дела реза хила паччахьо деш накъостал ду. Массонна долуш ду, адам долуш ду, самое главное, адам арадаьлла ду. Кхел юрт лахахь лампочкаш тоьхна, шелоне кхаччалц нах лаьтташ бу. Дала реза хила шуна дахкан. Ну, ду, вай, вешан накъостал де, вай, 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 вешан долуш ду, да. Кхана агӀор. Боккха вакан хьо шу дахкан.